Namanya siapa? Caca. Caca tahu nggak bunyi ayam bagaimana? Kukuyu. Kalau bunyi kambing? Me. Kalau bunyi sapi? Mu. Kalau bunyi bebek? Bebek. Bebek. Kalau bunyi Apa ya? ayam? Kukuyu. Bunyi apa ya? Kalau bunyi dinosaurus tadi bagaimana? Kalau bunyi kodok? Wok, wok, wok. Kalau bunyi jangkrik? Krik, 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 krik. Anak pinter. Tas dulu dong. Umurnya berapa sekarang? Umurnya berapa? Mana tangannya? 2. Mana? Coba kasih lihat bunda. 3 bulan Januari umurnya 3. dadah dulu sama teman-teman. Dadah Dadah. teman-teman. Sudah dulu ya.